Phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Tini ang ri sui rwbai mani ta kwbangma. Amo se tini hwnkha hwnkha sire watwi, watwi, watwi wng tongkha. Bahai khe bo lamnani aswk kwbangma. Hwnkhe norok puila simi paithak jora ani vlog no choyawi naitokni ang tam tam khlai. Samung ani bahai khe kati. Naitongbai de. Tabuk no eko mairok chawi akoinai ani allergy bario hwnwi nai kisa skin doctor bai naijana thangwnai. Norok kwrwngwi tongnai ang sabai naijana thang. O doctor ekdom kwcham se. Agi phuru simi naijago bo bai. Bura bo wngkha. Dap thangwi tongo. Hwnkhe norok choyo puila simi paithak jora nai tongdi. Dohindi? Ma, kari paisa ani gate khulogwi hwno. Khe nwng kaya sinle saimanya diba na? Tini ani logi songna ang mung phari rikha. Joto jaga no lero, aswk lero. Mai chathani bo lero, tuku thani bo lero. Nokhona, nokhona ni khe bwswk si ler, iko kwrak wng thang kota. Ler mani, ler mani. Maliya. Manliya. Hwnkhe ba bono keler sani mung phari rikha. Maya. Ma, kisa chubaya. Hwnkhe bai kota bo nokholai tonglaio. Ya baba, ano scooty o kaya sini no saimang ble wngkha hwnai. Gate kisa sodi hwnai. Hwnkhe tabuk thanglai tonglaio. Hwnkhe norok choyawi nai tongdi. Aro thangwi ang nokno phunukgani. Dako, joli jakha na bo. Bono keler sani. O keler yani da. Eko sopaikha Doctor Ram Gopal Saha, hwnkhe bono hwnkhe eko RG Saha ta. Bo umora kaham pheno belai ni kaham. Paibai khe tabuk hwnkhe thangsinai. O sir hwnkhe visit rok se narwkya. Thangnai naijak phuru bo narwkya. Tini bo narwkya ta. O tini hwnkhe Robban dino hwnkhe free naio ta borok. Hwnkhe norok bo tomung no naijana muchung no hwnkhe. O Doctor RG Saha bai naijak phai manbaio. Bo Sunday ni dine hwnkha hwnkhe visit rok narwkya, agini doctor kwcham ba belai no kaham. Hao hamjago ang agi sikla rogo tongphuru bo, bo bai no naijakmani hamo, hwnkhe tini bo thangnai sato naijakha, aphuru bo komikha, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe saban thaisa ri rwkha ta allergy ni bagwi hwnkha hwnkhe. Ani bothrai ni bo naijakmani borok sao agini a bithi no continue khai di hinwi Apollo ni doctor bai naijakmani abo khe a bithi bo kaham no abono phuli hinwi sao hwnkha twrwk twrwk hamano hinwi sao. Omo jotono allergy ni theke no wngo hinwi sao tei ko. Kaisa pada omo no omo nograi phaima se do bini logi teibo soino phaio iko. Kwbangma ati himwi no. Komo hai kheno ma palai ma tong sinai tei bongno. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe tei kaisa jaga thangjarai tongo. Amo bo doctor o, doctor o. Phunukgo ano ang norok nai tongni chwai hinkhe nugwi manano. Tabuk khe sopaiya o Bhagwan Thakur ni gana ni dental ni oro. Oro nai nai lagina bahai. Thang nai lagira na. Saka da kan nang no. Olo si nong khum hai kha. Olo da. Borok to. Borok kwrwi kha. Olo. Ano nainai lagina bwrwi rok tong. Bo dos bwla nainai la. Tala se. Saka. Calling bell rwi nai ta khe. Kaham nuk bai ham naijak maya diba hwnkhe. Kaham nuk bai naijak nai? Bahai ba nwng thangnai naijak mani. Kaham no, kaham no. Tak khula dang no abo. Sarik rok bo naijak top thangwi nai man ta. Tini Sunday ba. Omo bahai jani sari ko, iko timing ko, time no ble. 10:30 ni simi 2ta jora. Doctor o phailaimani buani bagwi hinkhe bondo se hinkhe kaham nok noro thangwi nailaiya na. Tungo na sini sini phung phano. Phung phano sini sini tungo tini tamjani bo. Ako tungjago tini. Sini sini kasa sini ba. Hwnkhe thangwi nailai na aro bahai tini ba. Oro sini grill swnam rimani. So swnam bai kha kisa nailaigra na nai. Hablai mani ta. Swnam bai kha. Pai khe so, abono khana phatarni. Oro to lapsa lamnwi laptham lapbrwi ta. Omo to sini obono. Aswkno khai rio, tai khe kwrwi. Janala ni simi da mo. Ek, dui, tin, char, pach. Hwnkhe tabuk oro khwna manai, khwna na phaisinai, sini grill no. Tabuk doctor o thangnai buani. Road ni mung tamo VIP National Road. Assam Rifle ni road ta hai da. Ken Assam Rifle camp ya da yang o. Ha? So saya, ani logi song. Jambok buphang, tabuk thangwi tongo. Yang o sini borok ni kaham nuk no bwle na. Thanglai tonglai o, thangnai bo naijak aro. Tabuk taisa bini buani kisa problem wng tongkha. Ami. Ami no jatra saya phone nai nai tini jatra sa. Hwnkhe ko yang de tongthok tok ta buphang rok tongma ba. Yang de tongthogo. Helmet khulukna tikha bo bo. Nobor chagra da hinwi. Tode. Helmet thupang hwnkhe tungya diba. Omo jamu buphang ma. Hwnkhe omo khe quarter rok. Thanglai tonglai o. Yang sini borok rok tongo na. Age khoroksa madam yango tongo ta, a ma'am ni nok yango no. Ma ma'am bo sa sugo. Borok kaham. Thik o sopai kha. Bodo song. Sunday, Saturday close. Isa, nombo tade. Ko, ko, ko. Tam saka momo. Tam saka mo. Takham raja, takham raja. Ade, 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 ade. Phaidi, phaidi. Tata. Tata. Oro muya kisa paigene. KG 40 taka oro. Nai, nai gene. Watwi se phaiya na nokha kosom tongkha. Watwi phai tongkha. Wngkha bwle kisa kisa ba. Paile na. Paikhe dati dati nogo thangma sao. Muya. 50 ya de. Nano da. O moso nani, moso, moso. Moso bwswk khai? 350. Ha? 350. Bata khe romani gidi bahai. Rak rak da. Ha, ta sa. Moso da mung suka. Bo mukumo se torogana hai da dara. Mukumo torogo. Dara nono moso belai kaham pai phai bai di kon. Taisa maya bo gwnang taisa kwbang bo ri rwo. Hai da. 500 taka nangla dai mo. Nang bo. Nalegra na kotai. O, watwi thakala. Noni no kwlai bwla sa, pai pai khe ta. Kwlai pai pai khe ta, bwskango. Doi thangjak kha, ta khe doi mamani. Himna phuru khe dok bo. O, in jaga doi aphano. Ehe, ang paya. Eko nari khe da bro. Kono ya, hani. Ei, ang phainai. Narikra dap khe? Bwswk sa? Swngnai na. Kemne? Ho? Ekta 50 taka. Tam nanai tei kun nanjakno se nukya ang khe. Tamno nanai. Hai nang aro sa hain tongo, ang khe nono rutugwi tongo. Eko sakham rok bwswk nanda. Tini khe sakham rok bwswk sasinai. Phantok kha. Kaini mothang ni oro. Ha? 15, 15, 30 taka mankha. Phantok na? Phantok de bantok. Hai meseng tongna puisa. Oro narikra jora 50 khe mankha. Sosa nanda. Bazar khlai bai no ulo nogo thang malai sino norok bai. Mo teibo phai tong haba. Mobile rok sinai tem tem phano. Norok bai nogo thang malai sino. Watwi o thangwi tonglaio. Ani mobile hwnkhe paper bai khajak haini bagwi clear nugwi manglak norok. Hinkhe eko tabukno bazar khainai watwi phano phai pailaikha. Ang bo lengsukha hwnkhe ba, hinkhe tabuk nogo sopainai twi rok tubui paidorok hinkhe ang tam bazar ni tam tam paitokha ang norokno phunukgana. Eko muya oro hwnkhe omo kg o 30 taka mankha tei kaisa khe kg o watwi bandar. Kg o 40 taka. Omo hai kwbang hai wngjakha ang. Omo kwbang no hai phano omo le kotor bwla. Hwnkhe omo hwnkhe phantok nakha. Berma bwtwi rok chana hinwi bandar oi. Moso nakha hwnkhe. Omo hwnkhe tamo chwkamo saka de. Nahala, omtwi rokno se aswk kobogwi tongo. Saka de. अरे कहना क्या चाहते हो? Narikra hwnma se na de. Ang lekha hwnkhe ang pogwi thangbaio. Bwswk khe snakhamo 150, soita oi 150 taka. Hinkhe omo 30 taka khe mankha, thaisa no paisio. Omo khe chakumura bosok 15 taka, 15 taka khai 30 taka nakha. Hinkhe a kisa paikha, aswk nokha ta tini ni bazar ani. A kisa paikha. Ang lengsukha, ang lengjak hwnwi ani logi song asui tongo, hwnkhe bo sugra si tong. Hwnkhe ani vlog tini ni aswk jora no wngsinai tei phologwi man glak kha, hwnkhe tini ni bagwi hwnkhe aswk jora no ani vlog. Bwkhanai bwswk khaina plan ni wngjak, gopal tormani. Aswk jora no wngsinai tini ni ani vlog. Miya se khwnai sui paimani dawi si thangjago ba. Hello, lengkha ba, aswk jora no mwthak sinai, hwnkhe jotono kaham kwrwng tongbai di, teisa malainani kwtal vlog o khwna. Jotono no sari kaham.